Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Malaysiar mazé asó de gasfára molai hotá hoiyóre Malaysiar decíttare etek goró de, yáto tottá molai hotá hoiyóre etek goró de, ítarallá aññí kissú zoruri hotá loiyóre aiccí, especially TikTok estemal goró de íine hámaká fúniba, oinno zoneyó fúniba. Aziyar video ibár mazé aññí tuáñráre duwá maincór mesalo diyum. Uggúa óilde zibá niki uggúa Rahman Iman Hussein hoiyóre Ruáingga bái asé, zibár nam óilde Arkan Prince hoiyóre, íbaré mesal diyum. Ar uggúa óilde Nur Aziza hoiyóre uggúa Ruáingga boin, íbaré mesal diyum táke ibrot hásil gorí faro fán. Buijjó né? Te onorá bekkúne hoi faro de hotá, ehón soler de thaim iínor mazé fura Malaysia decór mazé Ruáingga koumor babote dhoilla bodhoilla beca beci endilla fitna ókkol baade dhoilla bodhoilla endilla bout hóraf hóraf hotá ókkol, post ókkol, video ókkol soler de. Toi íinor mazé fúni fúni yáto dekí dekíyóre añára Ruáingga koumor bútore kessú maincóttu sam zoler de asé. Ítara ki hoó, dhoil ér kessú maincé nizam mari boi táke bordac goré, ar kessú maincé TikTok estemal goré, especially ar kessú Facebook ot dekír aññí, e decítta maincóre etek goró de óiya noóiya. Añára tuáñrattu buzá foribó de, aññí tuáñráre zetará etek goródde asé, ítararé hoibólla saidde. Tuáñra ziín niki molai hotá estemal goródde asé, íin molai zuban sóiyi uwá noó, buijjó niya? Zibá niki bahasa Melayu kasar, zibá niki doro sokto hotá asé de asé, yáto tottá molai hotá zibá asé, añárar hotá mazé hoitó saidde hoilé, buijjó né? Tottá molai hotá hoó de tuáñra. Te for example, tuáñrar muúntu aññí uggúa Ruáingga báiyor fothó di, onorá ibáre beci bála goríyóre sinó de óibo. Zibáre niki Arkan Prince hoiyóre social media mazé bekkúne foriso goró. Te bái, ibár logbók háyat 30 bosór hañsé hañsé, mani dec yián mazé ói baade, yián mazé táki baade, endilla Arkan third country mazé ibá resettle ói de endilla uggúa bái. Buijjó né? Toi ibáre e decítta maincé ehón soler de thaim iínor mazé beci hóraf hóraf etek goré de asé, ibáre só, ibár family só, fura Ruáingga koumoré só. Buijjó né? Kiyólla goré de eggúa buzá foribó. Honó ek zagar mazé duwá tinnúa am gas asé, am gas zibá mazé gula asé, íbar mazé maincé dola mare de. Buijjó né? Yaiyo ibáre, mani ibáye Ruáingga koumor babote social media mazé Ruáingga koumor hákikotoré boyan goré, Ruáingga koum aziya hálot endilla óiye, en un dhoilla bodhoilla. Buijjó né? Ar ibá Ruáingga de yián bála goríyóre e decítta maincé foriso gorí fare. Tar ibá bála goríyóre molai zuban e decítta maincé zendilla gorí hoó, ibá endilla goríyóre hoó de asé. Tohón hoibólla saidde, ibáre beci hóraf hóraf etek goilléyo e decítta maincé, te ibáye fottí ekkán hotár juwab no de. Adikká udikká ekkán diyan añára video social media mazé dekí de, muúntu ekká foro de, ére sai de, ibáye e decítta maincé, mani dhoilla bodhoilla etek goré de, suwala sali goré de ére. Adikká ekkán diyan suwalor juwab diya foro de hoiléyo, balu borabor dua e decítta maincór gaa mazé duk no lage de endilla goríyóre hotá hoó. Kiyólla hoó de hoódde hoilé, dec iínor maincé tarif bordac gorí fare de, hórafi bordac gorí no fare. Ar ehón social media mazé Ruáingga koumor hálot ókkol soler de thaim iínor mazé bout social media estemal goré ókkole ar e decítta kessú media ókkoleyo dhoilla bodhoilla hórkot ókkol goríyóre Ruáingga koumoré lari dibolla buliyóre kucíc goré. Buijjó niya? Yáni Ruáingga koumoré dhoilla bodhoilla agottú tarár torfóttu etek goríbo. Añára tuáñrar torfóttu zodi 100tán hotá hoiyé de, zodi ekkán hóraf hotá hoiyé de hoilé, tui ekkán hóraf hotá hoiyé de yíanoré thani loiyóre thana thani goríbolla buliyóre. Buijjó niya? Moka tuwa dewa. Toi bái, ibáye moka de de dahá no za. Buzí faijjó né? Te iín aññí kiyólla hoódde hoilé bái, iín ól añárattu toratori social media mazé Ruáingga koumor bútore kessú maincóttu gar rokto gorom ói zagói de uwá, ítararé aññí mesal diyóre hoóidde. Ehón thaim hondilla hoi fare né bái, iín ól sugóre hoó de saito, hanore hoó de fúni táko. Buijjó niya? Kiyólla hoódde hoilé añára foriyar decór foriyar zominot. Te aññí aró bái ibáre mesal kiyólla di de, bái ibáye yar age Malaysiar mazé accíl. Yar baade táki baade yó Malaysia decór zibá niki culture budaya asé de asé, e decór hotábattáre izzotor sáte hoón, e decór fucákore cúndor goríyore finon, e decór hókumote pablik yó hoó de asé hámica. Tuáñra e decót aiccó, e decót tákor, e decór budayare hoó de culture ore tuáñra ki goró? Izzot córman goró. Lekin goré de hoilé yó, izzot córman goré de hoilé yó, bái ibáre maincé etek goré de endilla bout dahá za de, dahá za, buijjó niya? Mani ki no hoó, hoó de eriya, mani ki no hoó, hoó de molai ókkolore hoó de mani, córman no goris, córmita no goris, tui Ruáingga, tui Ruáinggar fucák finsá na, buijjó né? Toi te endilla aró dhoilla bodhoilla iín hoto kisímor, hoto hóraf hóraf aró comment ókkol goré de iín aññí onoráre gún no hoóir, buijjó niya? Te hotá hoibólla saidde uwá no uwá. Toi e decítta maincé ziyán hoibo hoógoi añáráre, añára to ehón sirif fúni táibar thaim, sai táibar thaim. Buijjó né? Añára tuáñra zodi, aññí tuáñra hoi faro no hoi no fari, social media mazé e decítta maincé hodún post ókkol dhoilla bodhoilla leké de. Añára Ruáingga koum ók yáto oinno ze honó koum ók, ítararé hóraf hóraf juab de, comment de de, íinoré ítara ki goré? Screenshot mari lo. Yar baade tuáñr profile or mazé zaiyóre tuáñr profile oré screenshot mari lo. Yar baade tuáñr fura profile or mazé zendilla Rohingya loi baade asé de endilla honó leká, photo, video asé né sa, yíanoré screenshot mari loiyóre, hóde koum iín hondilla só yían hoiyóre, tarár post ókkolor mazé, bodda bodda group ókkolor mazé thanathaní goré. Buijjó né? Te étalla añára tuáñrattu balu barabor uddúa ítararé moka no diya foribó. Ar especially zibá bái hoidde asé, íbaye molai zubanoré hondilla izzotor sáñte hoóde asé, íbaye uddúa attack no goré. Uggúa mesal hoidde endilla aró beci asé bái, en bái en ókkol. Te ar hodún kessú TikTok or mazé especially tuáñra hotá hoóde, tuáñra nize hoó faros né ki hoóde yían? Hé? Tottá hotá, tottá molai hotá, yáto zibá niki molai zubanoré sokto goríyoré maincé zari no fare de asé, íba gorí hoóde tuáñra. Yar baade Nur Aziza hoiyóre uggúa boin dodiya, buijjó né? Yíantu kurban baade Malaysiar mazé Rohingya koumor hálot gorom ói baade Junor 13-14 tarikká ziín niki hodún Rohingya koume black din banade, hala din banade asé. Éçe Malaysiare, Thailandore, Indonesiare attack goríyoré boini bái kessú hotá hoilde asé. Oinno decór gín bad do, Malaysiar depot hánanor mazé 2000 hañsé fuain ókkol asé hoiyóre ziín niki bái video banaiyé de asé. Buijjó né, Malaysiar mazé ziín niki hálot ókkol soler de asé, íin loiyóre boini bá loiyóre honó bazar dua nái. Buijjó né, boini bá ódode oinno decór mazé. Toi boin íba, ítara black din banar hoódde éçe, zibá niki uggúa video tuli dil de asé, onora deikkó. Toi íbareyó dóriyoré edecíta maincé hodún thanathani goijjé. Asólor mazé eddíkkattú hoitó saádde hoilé íbaye ziín hotá hoiyé de asé, íin kessú maincé hoóde motafe, eddíkkattú sailé óiyo. Depot hánanor mazé endilla 1000-2000 Rohingya asé de yían. Lekin yar baade yó añárattú hotá yían buzá foribó de ki, kobi kobar kessú kessú hákikotoré boyan gorónottú aré no gorón bála beci. Buzí faijjó niya? Kiyólla hoódde hoilé hotá yían buzá foribó, aññí 2000 maincór babote hotá ziín niki hoóidde asé. Íinoré hotá hoónor zoriya honó 2 lak maincór uore beizzot aibó né, hotá yían, osol hotá óilde. Onora óine no só. Íbaye 2000 maincór babote hotá hoiyé, fuaindor babote, aziya 2 lak hañsé hañsé Rohingya koumor uore beizzot zillot ór. Yar baade fura Malaysia decór bodda bodda ustad ókkol uddúa, buijjó né, ze tará niki Malaysia decór beci mochúr ustad ókkol, ítara uddúa hoór. Hóde Nur Aziza hoódde eén cúndoijja nam. Tuáñra zodi honikka comment dór den hoilé aññí video tolottú, Facebook ot tole aññí di faijjum. Buijjó né? Eén cúndoijja Nur Aziza hoiyóre nam. Boin íba Malaysia decór mazé accíl. Íba dec yíanottú oinno decór mazé zai baade Malaysia decóre fura duniyar muúntu beizzot zillot goijjé. Buijjó né? Malaysia hoóde dec yíanottú Rohingya ókkolóre yáto ze honó refugee ókkolóre, mani sáhara dó diya no foré, kiyólla Malaysia dec hoóde yíanor mazé refugee convention or mazé sign no goré. Yar baade yó endilla insaniyotor hátere, buijjó né, endilla musolmanor muhábbotoré loiyóre, buijjó né, endilla aró dhoilla borilla íbar torfóttu hoiyé de asé, añára Rohingya ókkolóre zaga di, sáhara di. Aziya eduggún Rohingya koumoré añára bálai gorí baade, aziya Malaysia decór mazé táki baade, maiyafua íba oinno decór mazé zai baade, fura duniyar international or muúntu Malaysia decóre beizzot zillot goijjé, Malaysia dec hoóde yían hóraf, Malaysia dec íta maincóttu hókumotor torfóttu dil nái, ítara gura gura fuaindóre eén gorér, uún gorér, eén hoiyóre hoór. Buijjó né? Beci báfa foré de hotá bái enol. Ítara hoódde yían, eddíkkattú yían ó sóiyi. Buijjó né? Ibá hoódde ibá yían sóiyi óileyo, ui tarár edecítta maincór gán aró beci sóiyi. Kiyólla hoódde hoilé ze tará niki already depot hánanor mazé asé de asé, ítararé hókumotor torfóttu dóijje de endilla honó kaátola maincóre dóriyoré éçe raikké de endilla no. Ar fuain íinoré gura fuaindóre ze zagar mazé raikké de asé, burá maincór loiyóre ítararé ekku háti no raké. Malaysiar hókumotor torfóttu already gura fuaindólla buli Baitul Mahaba hoiyóre endilla gór ókkol kúille de, banaiyé de, onora social media mazé yar age aññí video deháilam tuáñrare. Buijjó né? Toi ziínor mazé niki gura fuaindór, íinor mazé ítararé elóm telómo cíka, gura gara activity ókkol cíka, buijjó niya? Toi ítara ehóno sáza dhoilla gorí zindigi no guzarer. Buijjó né? Eggúa thaim aibó, tará baári zaibó goi, hotá fura giyé goi. Buijjó niya? Toi yá Malaysiar decíta maincé, Nur Aziza hoódde íbar, yíanoré loiyóre ki gorér? Thanathani goijjé ódode. Aijjó górot asé aziya foijjonto. Buijjó niya? Toi hoitó saidde kobi kobar kessú kessú hákikot hoónottú aré no hoón bála beci, ar maiyafua Aziza hoódde boin íbaye, ín video íba especially ba dil de goto bosór né tiyada bosór hoóñtte dil de. E bosór 2026 or mazé aiyóre, ze thaimor mazé Malaysiar mazé Rohingya koumor hálot gorom óiye de thaim ínor mazé aiyóre, ítara maiyafuaindór ki ki hoiyóre uggúa Facebook page né ki ki ítara hoçé asé de éçe tuli diyé. Toi edecítta maincóttu yían dekíyore hoddúr ocánti laibo. Tui nizoré nize buzó. Tui honó uggúa maincóre zindigi bór bálai gorí aái baade, tui no háiyore íbaré hábai, tuáñr góror mazé íbaré rakí, tui nize ham no gorí íbaré tuáñr ham di, buijjó niya? Adikká ekkán cóñçottú cóñço ekkán, ók golti ók noók, yíanoré loiyóre fura duniyar muúntu taarif gorá foredde zagar mazé beizzot goródde hoilé. Zibá niki Ruáingga koumottú hók hári loiyé hoiyóre Black Din banadde asé, buijjó né? Hosúri diya foredde Bormár decé haijjé dé hók Ruáingga koumor. Buijjó né? Bormár hókumote military haijjé dé. Buijjó né? Bormár hókumotor ibá diya foittó dé hosúri. Te hosúri ki diyé? Malaysia decór mazé 2000 háñsa asé, fuain dipot ahánan, mani detention centeror mazé asé, Thailandor mazé dalal ókkole Ruáingga koum loi dalali gorér, Indonesiar mazé endilla Indonesiar maincé Ruáingga koumor mukálek endilla propaganda ókkol, fake hóbor ókkol dhoilla borilla foilar hoiyóre, ódode dec ínoré bazaiyóre íbaye eçé hotá ókkol hoiyé. Buijjó né? Toi hotá huá foittó dé Bormár decór en hoiyóre, ede híte maincór, ede Malaysia decór bála bála expert ókkole íinoré mani zahér gorér aziya foijjonto. Buijjó né? Tahér aññí, ziín niki añárar Ruáingga báiyain ókkol, especially TikTok estemal gorí zetará asó, meherbani gorí Allar waste tuáñra nogoijjó. Boóut maincé hoóde añára Malaysiar mazé aiccí dé, añára thiañ loi aiccí, añára nize ham gorír, boóut zone endilla hoiyóre video tulódde dehá zar, buijjó né? Tuáñra aiccó dé Malaysiar mazé to thiañ loiyóre Bormár mazé kán gorór ham, ziín niki gorá foredde asé, Bormát gorá foittó noó né? Duniyar mazé hár ekkán decór mazé kanun asé, ze decót dór, e decór mazé ek lombor mazé tuáñr decóttu tuáñttu passport bana foribó, passport banaiyóre visa permit loiyóre tuñí ze decót zoódde asé, e decór hókumote ejazot dile goli faribá dé. Añáráre Malaysiar hókumote dhaikké, pablike dhaikké, Malaysiar mazé añára passport visa loi aiccí, sur gorí aiccí dé. Buijjó niya, zetará niki aññí eçé hudún dekídde asé, mugór mas, mugór mazé eçé kér haçer né ki haçer hoçé hoi no fari zolor bútore, yián to uggwá duwá video dekídde asé ya, buijjó né? Toi íte hoódde dehá zar molai zobanor mazé tottá molai hotá hoiyóre, gasfáça molai hotá hoiyóre. Yar baade ar kissú Ruáingar híru kóla de TikTokor mazé hudúna fuaine, azza fazza fuaine hudúna. Buijjó né? Fan háiyore dat tat hudún lal tal gorí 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 endilla mikká. Molai zobanor mazé dhoilla bodhoilla de híte maincóre juab de dehá za. Híru no boinno na, híru no boinno. Buijjó né? Ziín hotá hoódde asé, hotá ín buzós né tui? Buijjó né? Híru bana no foribó. Toi zetará niki Malaysia de híte maincóre molai zobanor video bana bana ere TikTok ma tulódde asé, aññí tuáñrar video ere di faittám, aññí tuáñrar izzot rakí dibou, buijjó né, nizor koumor. Yar baade ere aññí Arkan Prince hoiyóre zibá niki bái hoiyé de asé, aññí hono íbar tarif gorí de no, aññí sirif hákikot zanai de. Ar zibá niki Nur Aziza hoódde boin asé, íbar hono aññí beizzot goijjí de endilla no, ódode hákikot zanai de, ziín niki aññí hoiyé de asé, golti óile tuáñra hoi aiccó, social media ma ziín niki soledde asé, motabek aññí tuáñrare kessú golti ar kessú faida, házori ki ódde no ódde, ín be onorare aññí boyan goijjí de. Te meherbani goríyore ín hálot hono zindigi bór endilla no táibo, especially Rohingya TikTok goróyare aññí mana gorír, tuáñra duniyar mazé endilla amana fottí ekzonore hoidde no sai abbar. Kessú en bafor din na sur falla, tarare zonom diye de sur gorí falla. Maincór video sur goríbo, en goríbo, on goríbo, mana goille no manibo. Ar kessú maincé maiyafuain hudún loiyore aiyore dholadholi gore de, dehá za folana gadha star, foñsa star, bala star hoi hoiyore mana zeto goríba goro, no mane ódode. Buijjó né? Ar kessú endilla dhoilla bodhoilla video ókkol banai banai fatrazi gore de dehá za. Ar kessú mazi, buijjó né, añctho nouwa gai goru ekku háti miliyore TikTok gore de dehá za, baade maze maze lenda funa video WhatsApp ma dura de dehá za tarar photo, buijjó né? Yar baade ar kessú morot fuain moiyuma boniyore Facebook, TikTok ma fatrazi gore de dehá za. Tuáñra TikTok ma ze etoro leken horkot ókkol goro, tuáñrar horkot ín deké den hoile ede híte maincóttu de mone no ho. Ín Rohingya niki, ín duk faiya koum niki, ín Musolman niki, en hoiyore sual gore ítara nize baze. Buijjó né? Te tuáñrar zoriya fura Rohingya koumor nam hóraf ó. Haya corom nai, tuáñra ze niki TikTokor sur ókkol asó, baade gai goru tai goru hoyekzon mili miliyore ar morot fuain moiyuma boniyore ere lettingor gat bisode dehá za. Ekka goro, ekka goro kene de tuáñrattu. Buijjó né? Faille no goríyo na, buijjó né? Añárattu ze niki hotá hoó fore de asé, kobi kobar Rohingya zubanor maze hók hotá dahái dibar somot maze dóro mikká neli zagói. Asóle maze dilor bútottu tuáñralla buliyore hono giya nai, giya nai. Tuáñralla beizzoti nai, galottú hoó zaileyó, buijjó né? Zin hoón asé, nizor koumor hoide, nizor zubanor maze. Buijjó né? Ede hítta maincóre añára házaro juab di fariyum de endilla asé, lekí lekíyore. Buijjó né? Bout di diyó asé, zin niki balu borabor dua tarar dilor maze mani hórafi no aiye, ocánti no aiye, endilla goríyore di de asé. Yar baade yó aksoriyot cótkara 99% nize mari boi tákon, bála beci hanor hoódde fúni ták, sugor hoódde sai ták, zattu mone ze mone hoó en gorok. Rohingya koumor hókolla buliyore, Rohingya koumor bálailla buli, e decór házaro maincé ódode social media maze zetará mukálef goródde asé, ítarar mukabala goródde asé. Buijjó né? Ede hítta maincé, ede hítta maincór hotá no fúner, añára tuáñra zodi gura hádis, gura Kuran Córifore foriyore tarare nosiyot gorí den hoile, hoidde hoileyó, añára tuáñrar hotá no fúnibo, no fúne de ítara no fúnibo. Buijjó né? Gorát tákok, hodin tákibo. Buijjó né? Háir, Allaye añárar koumoré hefazot gorouk ar hedayot douk. Assalamu alaikum.